wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Háñsumiyattún, Ruáingga musolmanor fua, Háñsumiya Arkani follanottún. Iyót uggúa sulak tai zaiboi. Iyót uggúa séra tai zaiboi. Sára fitibir insán zatiye fúinno. Kiyólla sulak hotá aibó de? Añáráre Bormá sorkare Bangili hoiyóre añáráre Arkan decór modde añáráre zulum goillé, zunusid goillé, nirjaton goillé, añáráre sura bela kiyé no accíl? Dake Bangladec asé, Bangladece añáráre uddár goittó. Bangladec asé, Bangladece añáráre uddár goittó. Tóile añáttu kiyá aijjó kiyá accíl? Bangladece to añáráre uddár gorér. Ar añáráre duniyai bukká hárer, bisar der, zatisonggor modde hóbor zanai der. Tóile zatisonggor muúntu zaiyóre Kobba kula samar ICC zai, hé zendilla cántir nogol hoó dua, héndilla uggúa cántir nogol boiccís, Bangladecor diyóre, hé añáttu Ruáingga gúnlóre Arkan decór modde referensi bolla arzú accíl. Tóile arekkán arzú ki? Hé 9 October 25 Augustor modde zon añára Ruáinggar zati Ali Okil hoiyóre, Ruáinggar hók dabi goijjé Bormá sorkarottún, hítararé yó kobba kula samakar ICC loi zai, mezot buá garai, tuáñrare raza banailam, héen hoi tararé yó rastri héen gosái dibálla añáttu arzú accíl. Tóile din ar arzú furai no fari, añár hoilla mazé sána táki. Tóile ela arzú kiyá furai no fari, hé añárattú hozon ARSOr munafek asé, neta ókkol. Ar hozon Mog bagi asé, híine Bangladecor gúcona diyóre, Bangladec asé gúcona yían fúinne, gúcona fúniyóre tabad asé ela, eçé añára Ruáingga zatittú zon ARSAr fuain no accíl, Ali Okilor fuain no accíl, híinor neta ókkol no accíl, neta gúnore beggúnore mari féli, guli mari dóri, mara dóra gorí neta gún fura felaiyé, fuain háile felaiyé. Tóile nizor hók dabi goijjé de fuain háile félaiye, añár fuain aññí sai. Ókkuda añáre añár fuain, añár hátot foóñsai dis, Arkan decór gíros banai dis tarare. Cúkuriya, alhamdulillah. Tóile ela hé fuain to aijja Ruáinggare mara forer kemfor modde, ARSO boniyóre, ARSO gola gola Ruáinggare mara forer. Dam, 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 ARSO gola gola Ruáinggare mara forer. Tuáñra Ali Okilore bad diyós, en goijjós, en goi, hoó de, hoó de, ARSAr fuain to, ARSAr ma bafore mara forer. Hotó zulum goijjós. Tóile Abas Ataullah sáb, toré ela húciyari didde. Toré ela húciyari didde. Toré ela húciyari didde. Abas Ataullah sáb zodi age giyé de sebo kiba fora felos. Engori zodi ARSO loi gom fúalaiyóre, ARSO tolle gom fúalaiyóre, théng golai dile, théng golai dos. Mog bagire zodi théng golai dos. Military zodi théng golai dos. Oinno decóre zodi théng golai dos. Hoó de ar ARSAr commander gún, commander gún mari felibo. Fuain Ruáinggar hók dabi goijjé de fuain ore, tará háile loiyóre, fuará ta bafore mara faibo, fuará ta bafore mara faibo. Aijja añár fuain ta añáre mara faibo dekkón na, añár fuain ta añáre mara faibo dekkón na, sebok no forais. Hono Mog bagi loi, hono military loi, hono ARSO loi, zoin no dibi, zoin no dibi. Allare dhorabi de, duniyai añáre no dhorabi. Zedún Allar modot lage, añí Allattú magi magi tolla laf fai diyum. Añí Ruáinggar fuaindóre beggún hoi fari, zanai fari, Allar hañsé dorhás gorí óre, toré zuddolla foóñsai diyum. Zedún Arkan ze sádin no, honikka loi zoin no dibi, honikka loi zoin no dibi, honikka loi zoin no dibi. Allah razi táile kiyé kessú gorí no fare, kiyé kessú gorí no fare, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecor senabahinir hañsé añár video message zaibo. Bála gorí saiba. Borma sorkar nirjaton furai fele zonogon. Borma sorkar nirjaton furai fele zonogon. Ar honodin no thariba Bormare deyo afon. Ar honodin no thariyum Mog Borma munafekore afon. Ó Biswo Zatiyo Songhor sobolokko, Mog Borma munafek ARSOttún ezzuk 12 bosór dure táikko, ezzuk 12 bosór dure táikko. Ín etto to zollat, etto to zollat. Bangladecor senabahini Ruáinggare uddár goijje fanit lami. Bangladecor senabahini Ruáinggare uddár goijje fanit lami. Aijja bodnam ói zargói de, aijja bodnam ói zargói de, ARSO de kembot lami. Aijja bodnam ói zargói de, RSO de kempot lami. Rohingya yara Arkan deci, ar no táikkon baci baci. Rohingya yara Arkan deci, ar no táikkon baci baci. Zane male kurbani di, zane male kurbani di, Aliyokinor sobate boci. Zane male kurbani di, ARSA r sobate boci. Bangladecor senabahini Ruáinggare uddár goijjó fanit lami. Bangladecor senabahini Ruáinggare uddár goijjó fanit lami. Zane male kurbani do, zane male kurbani do, Aliyokinor sobate boci. Zane male kurbani do, ARSA r sobate boci. Ó Bangladecor senabahini, Bangladecor senabahini, añí Hasum miyattún tuáñralla Allar hañsé házaro dorhás, Bangladec senabahini de háyat barai douk, háyat barai douk. Hé, Ruáinggare aijja 100 bosór Bangladece uddár gorí de yián loi. Bangladecottu uggúa sára biccóttu fittír uggúa cántir nokol bocíc fa foittó, cántir nokol bocíc fa foittó. Aung San Suu Kyi zeéndilla cántir nokol bocíc faiyé, héndilla 100 kuthi cántir nokol bocíc fa foittó. Bangladecor senabahinittún, Bangladecottún. Aijja RSO muúntu lamiyóre, hé sára duniyai muúntu Bangladecor senabahinire añí golar mazé engoríyore cántir nokolla bocíc di, nizor decor mazé bútore refari dibe tendo eçe. Aijja keén óiye? Hé, RSO r boncó lami. Ar foila saator mazé Ruáingga zatir maa baf mari felaiyé, tar bade Ruáingga gún dóri dóri loi zaiyóre Mogore di felaiyé, Bormare di felaiyé, ela maa baf guzorer, maa baf guzorer. Añí geramot accílam de to deiya buijjé. Ó Bangladecor senabahini maa baf ókkol, tuáñra Ruáinggare saájjo goríbolla, Ruáinggare modot goríbolla kempot golai. Kempot golai. Ruáingga só miliyóre añárar Arkan decót golai, Arkan decót golai. Ezzon Ruáingga sóntonas kempot no táiban, Arkan decót zai no fariban. Arkan decór mazé kemota salaibo, hókumot goríbo. Arkan Ruáingga Salvation Armye, Arkan Ruáingga Salvation Armye, ARSA ye, ARSA ye, Aliyokine, Aliyokine. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Hasumi aijja zodi ke Muhammod Hanifar decót, Ruáinggar musolmanor decót, Arkan decót táitam, añáttun duniyare hóbor gan zanaité, añár zati unor, hé Ruáingga musolmanor gura gura fuaindor bisar dite añí ekkán zaga faitam. Yá honó zaga fainné? Bangladecor mazé añí ekkán honó ekkán boi, fuain no óite ekkán duniyare bisar dibálla zaga foijjonto no fai. Héndilla ocáyi boni giyói. Héndilla ocáyi boinné de, añár maa baf óite, añár bái boin óite, ebbe homotot asé 1978 loi dóro. Etodin añárar bisar honó honó ki goijjé né? Añárar honó ki decótte hoi mani loiyé né? Bormar sorkar Moge honó añárare hók diyé né? Munafeke honó hók loi diyé né? RSO ye honó hók loi diyé né? No de. No de de, 9 Oktoboror mazé, 2016 9 Oktoboror mazé añára Ruáinggaye hókor dabi goijjí de. Hé, añára gura gura fuainor cántilla hókor dabi goijjí de. Fuainor zindigi kiyólla zaibo hoiyóre. Hé, hoiyóre, añárar Aliyokine zan kurbani goijjé de, zaf diyé de, tana sukre zaf diyé de, fal mari mari hókor dabi goijjé de. Hé? Ó Bangladec ela tuáñre hoi. Añára hókor dabi goijjí. Ebuwa mamma no maitto. Añára Ruáingga to bicco juddo ói giyé goi. Hókolla buli Bormar sorkar loi de Mog loi añára to maramari óiye de. Kessú sóbor óiye de ri. Sóbor óiye de re. Tui de añáráre ostoro diyo. Añára ostoro faiyí. Iyone añáráre saájjo goijjé. Duniyaiye yó bisar goijjé. Hoto cúndor no? Ela duniyaiye bisar goríbo. Tui añáráre ostoro diyo. Cántir uggúa nokol sul ói. Cántir uggúa nokol sul bosíl loi ar giyattún. Kúla sámakattún. Tui añáráre barái diba kiyá de re? E mama no maitto. Cántir nokol sul bosíl loi ore Bangladece. Añárar Arkan decót fóñsai diba kiyá de re? Tui 50 bosór za hodún. RSO, e mama no maitto. RSO de forikká muúntu aní di. RSO de forikká muúntu di. Tui ettór Bangladecóre báca híkai dila, báca híkai dila. RSO ye ya Hókumot goijjé né naki RSO Rohingyare zulum goijjé né no goré, tui Bangladece no zane. Kempot fúrai, edún fúraiyé. Ar RSO jel hánat no goré, RSO Bangladecot jel hánat no goré. Zuunor hó fúrai felaiyé de, fúrai felaiyé. Ar RSO Bangladecot jel hánat seiddé né. Ei ze aijja RSO duniyar uore báci uiththé né. Bormar modde zaiyóre, Mogor fúañti zaiyóre, tíaiyóre, Mog bagir fúañti lorai gorér. Tar baade asé ontu military fúañti tíaiyóre lorai gorér. Rohingyar ARSA-r guli marer. RSO loi Mog bagir milai, miliyóre Rohingyar ARSA-r guli marer. RSO loi military miliyóre Rohingyar ARSA-r guli marer. Duniyai dekér né? Aijja ful faibar ottót, Bangladece medal faibar ottót. Ei, dóra fori giyé goi. Duniyair modde dóra fori giyé goi. Ei, Rohingya Musolman, Allaré dóriyóre, beggún Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti boniyóre zorí lorai gor goi. Bormar sorkar loi de military loiyóre, Mog bagi loiyóre. E Abas Ataullah sáb, commander, ek zuk 12 bosór, 12 bosór foijjonto zodi, 12 bosór furaban tui zodi Bormar sorkar loi join dos, Mog bagi loi join dos, RSO loi join dos, tolla Allah razi no táibo, Allah razi no táibo, Allah razi no táibo. Ere bútore join dile, tor bútore goli, ar Rohingya ókkole zulum goribo. Ekbare mana, ekbare mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.